Ngicela ke nibethele izandla. Yesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Umamfana ndimugogo bethunana. Gogo. Hayi ndimugogo nyani ngoku. Umalume lu. Iva usimalume makabethele naye. Umalume lu. Hallelujah. Ewe ukhona usana phaya uThixo usongezile phaya ekhaya. Usana lukhona phezu kwazo zonke izinto ndibonga uThixo ndibonga uJehova uThixo ndimbonga kule nto yokuba ingumsindisi sindisa uba ube kuthiwa uThixo akekho mhlawumbe ke ngibe sisithi silungiselele kuyomngcwabeni siyongcwaba ngoku wabangcwele ngibasilungiselele kuyomngcwabeni siyongcwaba ngoku ukuba kukhona ofuneke ingcwatywe but uThixo simkhonzayo nguThixo omhle olungile omkhulu kakhulu ndibona indibiyela ke nsuku zonke ndibona emhle futhi maxesha onke ukhona ke usister Osino ngicela usinke simbethele izandla nje egameni lika Yesu. Ngicela uthetha ngamabandla abantu ngesithi uyasiyawazi umama walenye ibandla nje nxa ngimjongileyo andazi qhaye ngizongena ke uthetha ngamabandla abanye abantu ufana nomama waseFountain ke bangcwele ngicela ke simbethele izandla egameni lika Yesu waseNazaretha. Amen. La madoda lana akholose ngoThixo nxa ekholose ngoThixo njena kuba khona izinto ahamba adibane nazo but ithi nxa edibana nezinto angasuki kuThixo bangcwele umuntu okholose ngoThixo nxa efika ezimeni uwazi uThixo wakhe. Ukubona ba ube phakathi kwe situation ithi nxa uphakathi kwe situation ubiza kuThixo ungazi neyona ndlela ufuneka uyisebenzise uba uThixo akuvuba uyamdinga samanyani. Ithi usathi ndiyamdinga Thixo ufikelele endaweni ethi khawuxelele uba uyamthanda. Ufikele esimeni sokuba uthi ndiyamthanda Thixo wami ufikele endaweni yokuba umxelele uba nguye yedwa alikho elinye ithemba onalo.
apho abantu bahlangana khona bathethe ngezinto ezichithayo kodwa bona bebethetha ngokuthetha ngoThixo. Ukuhlangana kwabo bebelungiselela into yokuba uThixo lona simkhonza njani. Ekuthenjeni kwabo uyeva nje kakuhle ukuba basuswe kuThixo wabo. Akususa iviwe imeko ebutsha kuThixo wakho uzifumane ukuyimeko abethetha ngayo sise ukuba naba bafana ubone ukuba ingathi ngaba yona isolution enokulungisa le problem eniphakathi kwabo, enobona uba kuyavuneleka and izinto zingalula. Basta ngokuchuze wena ukuba makwenzeke okwenzekayo andiyi. Funda uverse 8. Daniel chapter 3 verse 8. But some of the astrologers went to the king and informed on the Jews. They said to King Nebuchadnezzar, "Long live the king. You issued a decree requiring all the people to bow down and worship the gold statue. When they hear the sound of the horn, flute, zither, lyra, harp, pipes, and other musical instruments." That decree also states that those who refuse to obey must be thrown in a blazing furnace. But there are some Jews, Shadrach, Meshach, and Abednego, whom you have put in charge to province of Babylon. They pay no attention to you, your majesty. They refuse to serve your gods and do not worship the gold statue you have set up. 13. Then Nebuchadnezzar flew into a rage and ordered that Shadrach, Meshach, and Abednego he brought before him. Okay, masijonga phansi ufunda khona Nkosi ubencane ngezwi lakho elinguwe liphilayo elizolithatha ezinhlizweni zethu ngoku sebenza ngalo ke mdala wezinsuku sikuthembile ngenxa kaYesu Kristu waseNazaretha. Apho sifunda khona sifumana khona ukuba lamadoda asendaweni apho afika yalelo khona ukuba niyabona kule ndawo enikuyo kuphilwa kanje, banikeza umthetho ukuba kule ndawo abakuyo kufuneke baphile njani, ukuba xa kukhala okuthile nokuthile, uba kukhala ipepe, uba kukhala uhade, uba kukhala ntoni, kukhona uThixo wale ndawo ofuneke ukuba makakhonzwe. Kuthiwa namadoda awavuma ukuba mayenze le ntando efunekayo kule ndawo abakuyo, ngoba eyona ntando efuneke yenzekile yintando yakule ndawo abakuyo. So ikhona ke imithetho ebekwayo ukuba uba anenzanga kanjena nansi into ezawunivelela. Kuthiwa uba aniguqanga nithandazanga ngexesha lokuba kuthandazelwe isithombe segolide lisengxakini, masijonge le nto kuthethwa kwabantu abamaziyo uThixo wabo, kuthethwa kwabantu abamaziyo uJehova wabo. Nabo banikeza umthetho. Funda Peter please now. 13. Ekhumbile uNebukadnezar eshushu. Uthi mababizwe oShadrach no-Abednego aziswe elamadoda phambi kokumkani. babiza lamadoda aziswa phambi kokumkani ngoba kaloku awenzanga kakuhle. Waphendula uNebukadnezari wathi kubo, "Nenza ngabom na, Shadrach, Meshach, Abednego, ukuthi ningambusi uThixo wami." Nenza ngabom na ukuthi inkosi ukuba nenza ngabom na ukuthi maningenzi intando yami, maningathandazi uThixo wami. Ningaqubuli
kumfanekiso wegolide. Ningaqubuthi kumfanekiso endithe uqunyude kuwo. Ke ukuba nithe ngokunalungela ukuthi ngexesha lokuva kwenu izwi lesigodo nelembande nelekitare nelomrhubhe nelohadi nelogwali nelezinye iintlobo zonke ezilethwayo niwe phantsi niqubude ukufanele. Nxa sifa kukhala zonke ezi zinto kufanele nihlale phansi niqubude phansi ngoba lixesha lokunqula. Umfanekiso endiwenzileyo olunga. Endiwenzileyo mna Nkosi niguqelele umfanekiso mna endiwenzileyo. Kodwa ukuba anithanga niqubude nojulelwa kwa-oko ezikweni elivutha umlilo. Ubani na ke uThixo oya kunisindisa esandleni sam? Aphendula oShadrach noMeshach. Bangane make sive le nto. Make sive le ndawo. Ukuba ukumkani eyona nto abalwisela yona. Ubalwisela into yokuba abathandazanga igolide yakhe. Ndithanda le nto yokuba enziwe nguye. So, ebekukhona izinto ebekufuneka bazikhonze ezenziwe nguye ukumkani. So lamadoda ke ngoku bayazi into yokuba izwi likaThixo lithi masingaqqubuthi noba kuphi. So awakwazi ke ngoku lamadoda ukuthi mabakhonze isithixo bengazi uThixo wabo. Ungalali ntokozo. So bana ngabo bona ukuba bathandaze uThixo uwaseBhabhiloni. Hallelujah. So apha babekwencwadini ke ngoku sebasekoneni ukuba anivumi na. Ndize kule mpendulo yakho butile wami. Ndize kula ndawo. Into endize ngayo funda mama sisivale. Ubani na ke uThixo yakunisindisa esandleni sam? Baphendula oShadrach noMeshach noAbednego bathi kumkani Nebukadnezar akufuneki kuthi ukuba sikuphendule ngale ndawo. Kuverse 1 mama lifundayo. 16a. Ukuba uThixo wethu esimbusayo unako wosisindisa ezikweni elivutha umlilo nasesandleni sakho kumkani. Ukuba unako uyosisindisa. Ngeke lokhu uShadrach noMeshach noAbednego baphendula ukumkani bathi Mhlekazi Nebukadnezar akukho mfaneko yokuba sizithethelele kulolu daba. Sinaye uThixo wethu. Sikhona abangcwele. Sinaye uThixo wethu esimnqulayo. Ribashita labasiyendele bebesayo. Manta labashita labasiyendele. Sinaye uThixo wethu esimnqulayo. Sinaye uThixo wethu esimnqulayo. Ndive manje. Ndive manje. Sinaye uThixo wethu bangcwele esimnqulayo. Abekho abantu benokwazi ukuba bathethe namazwi bengamazi uThixo abakholose ngayo. Kwimeko bayinikwayo nguNkosi Nebukadnezar bayazi into yokuba uThixo wethu ukhona esimkhonzayo. So ngenxa yokuba sinoThixo wethu esimkhonzayo asikwazi
sivile sisiviwe. Uthixo ophilayo. Bangwele yonke amazi kakuhle uthixo wakho. Nxa izinto zixakile uyakwazi ukuba ubambise uthi imani. Jongani manje sinemthandazweni. Ngokuba uyayazi ukuba unothixo kukhona ufuneka ubize kuye. Mamela madoda athetha kumntu obahleli endaweni yakhe. Kanti irezili yabo kukuba bayayazi ukuba uthixo wabo akekho, uthixo ongaphezu kwakhe. So bathembele kulo wabo ngoba bayakwazi ukuba wenza konke. Bangcwele sikaJehova onganyathelwa nto, wenza konke. Owethu Thixo, masifika apha abantu bagulayo sibiza kuye ngoba siyazi ukuba akanyathelwa nto. Futhi akukhathaliseki ukuba yeyiphi imeko esihlangabezana nayo. Siyayazi ukuba sinaye uJehova esibiza kuye. Namadoda abiza kuJehova wakhe bakhe akufunekanga sizithethelele. Kuba besazi ukuba umntu noJehova akazithetheleli. Ingathi ngenithetha nabantu abandivayo. Abantu abamaziyo uJehova banoJehova abazithetheleli, bathethelelwa nguThixo wabo. Abathembi futhi nokuba sizothini ngoba ukhona lo ngummeli wabo ozawuvela abathethelele yena senze. Jesus. Hallelujah. Sinaye uThixo wethu esimnqulayo. Unamandla okusihlangula kwelo ziko elitheni elidangazela umlilo. Yeye uyakusisindisa esandleni sakho kumkani. Yeye uyawusisindisa esandleni sakho kumkani. Lo Thixo simkhonzayo. So akhonke batatazelisayo bangcwele and akhonke bafaka esonweni ngenxa yokungamazi uThixo wabo. Uyabona umuntu ongamaziyo uThixo wakhe ungena noma kuphi. Ufakwa noma kuphi ngoba akakho shonga lento amekuyo. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ifa nami umhlabeleli athi ndiyamethemba, ndiyamethemba, ndiyamethemba waseKalvari. Ndiyamethemba, ndiyamethemba, ndiyamethemba waseKalvari. Abantu basazi uba bathembelephi. Abantu abanazithemba labo ba ithemba labo leliphi noma sekuthi bafaka emlilweni bazalana abakatazeli ngokuba bayamazi ebathembele kuyena. Bayazi uba uThixo angeke abashiye, angeke abayekele. Nani point amaphiko yabangcwele sinezinto esihlangabezana nazo, sinezinto esingena kuzo. Ezinto esingena kuzo zifuna thina sifocuse nje kulo sithembele kuyo. Bangcwele bakhe simazi uJehova, siyazi namandla akhe. uJehova sikhona kuye simazi futhi siyazi namandla akhe.
ungubani apha kuThixo? Wena ungubani apha kuThixo? Ngoba xa uzazi uba uThixo ungubani apha kuwe, uba nesibindi sokuma kwiimeko zonke, ngokuba usazi ukuba uJehova akangeke akushiye, akangeke akuyekele. Bantu batsha, sekunenyanga yabantu abatsha, sekunenyanga abantu abatsha. Sidinga abantu abatsha abaphethe izwi likaThixo, basinde ngalo. Sidinga abantu abatsha abamileyo elizweni likaJehova, basinde ngalo. Makithi umuntu omtsha, izimo zikoyike. Hayibo bethuna ufika ungusisi uzawubuliswa, ubuliswe nangobrother ongazange washela, ozofundela apha kuwe ngoba ebonile ukuba kuyafikeleleka. Ayifuni sihleke bakhona abangakwazi ushela. Ubona uba uyafikeleleka lo sisi, lo ungakwaziyo ayozifikisela ngoba uyabona uba kuyayiwa ngabanye. Ngoba intombi ezawuthi abafana nxa lokubona batatazele. Abafana mabatatazele nxa lokubona. Umuntu ongumbuti afike epractice nxa efike endlini, epractice ukuthatha nawe. Lesi siyiviwe. Ndimntwana ndilongo. Jonga. Awuthathe inamba yakho. Hayi, andifuni uqala kanjani. Upractice nokuza kuwe ke. Sisi. Kuba kukhona lento heavy oyiphetheyo apha endlini. Athungathume ajonge uba uzawuya njani xa isiya kuyo. Kutheni ngakathi ufike suke epractice nje? Kutheni ngathi sasuke epractice nje? Hayi akapractice mntokozi. Akaqala practice nestep nje sokuya kuwe uba uzawuya njani. Ukuba bona bakuba khona nabantu abangathi iinyawo zilingana, ndazi uba kusuke kutheni. Kuba khona eliyakuqala, ndazi uba kusuke kutheni, bona uba likhona elishiyekelayo. Uzilungiselela wena ke ukuyibona bazalwana ikhona laa nto uba umntwana azilungise, ubona uba awuthandi kwale yenzayo. Ngoku yena ezilungiselele wena, jonga, ezilungiselele wena, uqonda ongeke bakuxhumaxhuma oku kwathi ngela xesha wenzela wena, kahambi nanjalo, xa wenzela wena. Upracticela wena ngenxa yokuba awufikeleleki. Ewe suba ngumntu ezafuna abulise ukuba ubulisha nangumuntu ongakwazi ukubulisa. No, omnye acinga uba akurayithi, kanti sewuphungiwe ngapho uba sendisuka ngawuye nawe. Ungeva bekamele umde kangaka, bayakwazi uzifunela kwabona qala. Hathi kunaqala abantu babuliswa kulo, ngoba indlela uye-7-11 uya logqitha esiteleni esidala kuba efuna ukuyogqitha kulaa ndawo wabuliswa kuyo. Abaviwa amanomde kangaka. Uba ke beviwa kukhona ikhwelo likhalayo nxa egqithe endaweni ethile. Umuntu osakazisokola endlini ethume umntana ufuna ukuyojikela kulaa ndawo eyivele ukhalisa ukhwelo kuyo nxa begqitha kuyo. Abathembi.
uthandeke kodwa umkazibuze kaninzi xa ufuneka esondele kuwe ungabe ngumntu olula nje kodwa nakafuna ukudlala bazawudlalela kuwe uba ungabona ubuliswa kakhulu sibuze kakuhle uba usekuyo na sibuze kakuhle uba usekuyo mabatatazele nxa besebejongene nawe ayizinjani nandisindiswe ndiyintombazana ndiyazophilela uthixo ndiyintombi uyaphilela ujehova umphilele uyintombi futhi awukhathaliseki noba unabantwana ba-5 uba uyintombazana awutshatanga uyamphilela uthixo ayirestore impilo yakho ayibuyisele uthi Davida uyawubuyisela umphefumulo wakho uyayibuyisela uthixo impilo yentombazana ibe yintombi ungavumilile ukumamela usathane bangathi usawusenceda ntoni iba sowuqhubeka and masazi intweni into yokuba into kathixo ayikhangelwa kude hlala endaweni yakho uthixo akusikelele uthixo akaphazamanga balefoni akaphazamanga uba kukhona into afuneke usikelele ngayo uzawusikelela uhleli apha hayi kuphelele phina kanti ndithenge neinterpreter kwathini ndiye ndathi ngumama ubani wathanda uba makase besebamba isidima somama ubani so lento siyinikwa kusuka ezulwini uthixo uba kukhona into afuneka isikelele obhutile bam akufunekanga uba ubhutile bangayophithizela kwenye indawo but uzinza kule ndawo akuyo uthixo azise into yakhe mamelake iyenzeka into yokuba uyazilibazisa ngokuba umamela abantu uhleli nabo kanti anizanga ngephephosi efanayo yenzeka laa nto ukuba sigcwale kule ndawo kanti abanye beze kule ndawo kuba befuna endlini ezulwini kanti bakhona bangezanga ngale phephosi kanti wanetshoni kufuneka uzikhethe umntu obakufitshane nawe nalo sindisiweyo kakade bakhona abantu bathi basindisiweyo ubuzazi ungumntu omthandazo ungazi noba uphume njani emthandazweni ngenxa yokuthi kubo uzifumanise umntu ohamba nendaba uhambisa indaba kuba udibene nomntu onendaba ethi xa ufikile kuwo uzazobonisa ngalo uba ufikile kuyabonise ngalo ngomso nawe awusengumntu okwazi uintasita enkonzweni sewujonge ezaa zinto ebethetha ngayo uthuphile kulaa ndawo kuyo nalapha endlini kathixo bayajonga abantu ofuneke uhambe nabo ngoba akufananwa akufananga sojonga ubani lozakuwa omnye uzakuwa kuba yafuna ukuzobulalisana yeni andibona uba ndiyavuka kuwe abantu balona uyaphapha lona mandiyaphothesana kutheni wena ngentelekude ethi ngonyawuzithi uba into zakho ziyodingelana ekufutshane nawe ebehambela phaya namhlanje uyabona uba ntoni ngathi uyazinzisa apha ethandazeni asike funa uyimbuyalela laa nto bazalana usathane usebenzisa kwalona apha kufitshane kuwe ukuba makabulale le nto kathixo ayibona ivuka kuwe bavumi bavumi mamalake ngoku uba kulaa mntu omvayo moyingcwele umvumo moyingcwele usendlini kajehova ngoku ufumene ipoyizini xa uhleli esituleni sowujonge ezaa zinto adlala ukuthetha ngazo iwile laa nto bawufowukhasela ukholeni kukathixo zikhethwa nalapha ekuthuni yazi bantwana ndibekhetha into yokuba kodwa yoba ngesazicazi ebekade ahlala nathi nasahlala nathi ikuba wena uzikhwebulile phuma endaweni obonayo ukuba ayikuzulisa ndawo and nomntu uba ngaba kufitshane nawe uba ungamva ezisa nowa athethe ngaye uthi ngomso yamva
lona bhekela kula muntu ngoba awuziqaphela lento uzodibana nawe sewulahlekelwe yinto osaqala ukuyifumana. Akufunekanga sizithethelele thina ngoba sinayo Thixo esimqunayo. Abantu abanothixo abamqunayo abaziphithizela izinto ezininzi kodwa baphithizela ngulo bamqunayo. Izinto abaphithizela ngazo bafuna uba kuthiwa simquna njani namhlanje. Namhlanje kuthiwa masenze yiphi equna leJehova. Balindela ukuthi fasting and prayer. Balindela ukuthi masenze kanti bafuna ukuquna uThixo. Sinaye uThixo esimqunayo yazisa abangcwele umuntu onothixo amqunayo omaziyo. Awufunyenwe ukuphazanyiswa. Awufunyenwe ukuphazanyiswa. Abantu banathixo bamqulayo bamaziyo futhi uthixo bamqulayo. Kusho namadoda. Uqhubezele mama sifuna bani? 18 kafunde 18 mama. Shila basitha Ke ukuba akunjalo makwazeke kuwe kumkani ukuba asiyikubabusa othixo bakho asiyikuqubuda asiyikuqubuda. Athi mama umxolweni asehli kule nkazo. Athi asehli. Athi namadoda asisuquna asehli. Bathi asindawo sihleli. Bathi asisi kumkani siyawubona umthetho ubekiwe kodwa sinothixo simqunayo. Sinowethu uThixo asiyikho wakho. Sekufanele ke ngoku uThixo ubusayo azeke ngoba uyazeka. Base bona uThixo uyazeka kwabantu abamthembileyo. Kanti nakufuneka siqiniseke ukuba sinothixo esimqunayo. Khasixolele isimo manje ukuba simo siyakubona nguwe lokhona. But ndinothixo endimqunayo. Uthethe naso isimo uyasibona naso isikhona. Isimo ndiyakubona nguwe. But njengoba ingxaki mna ndinothixo endimqunayo. Bazana abantu banothixo bamqunayo benziwe bayintoni. Abantu banothixo bamqunayo abahambi noba kuphi. Abantu banothixo bamqunayo abathi noba yintoni. John chapter 1 verse 12. Mashithana basiya. Lihlale phansi. John chapter 1 verse 12. Kodwa bonke abamamkelayo bezinikele kuye ngokupheleleyo wabanika igunya lokuba babe ngabantwana bakhe. Kodwa bonke abamamkelayo John chapter 1 verse 12 bezinikela kuye. Ngithanda lo ndawo kule ithi kodwa bonke abamamkelayo bezinikele kuye ngokupheleleyo wabanika igunya lokuba babe ngabantwana bakhe. Eyona nto isincedayo banqele ukuba uzazi ukuba ungumntana kaThixo. Xa uzazi ukuba ungumntana kaThixo, loo nto kunikeza igunya lokuba ufune izinto kutata wakho and uthembe yena yedwa. Siqabile. Akufunekanga sizithethelele nganto banqele. Sinothixo simkhonza ongutata wethu. Nxa simazi uThixo ongutata wethu
kuye futhi siyamethemba. Athi ubhutile wami empini sizothini. Andithi asitheni xa singenaye empini sizothini xa singenaye. Abamamkela abangcwele obanikeza igunya, sinalo igunya ngutata wethu and sinegunya lokuba masimethembe. Uyifumene sisathini? Funda. John chapter 1 verse 12. But to all who believed him and accepted him, he gave the right to become children of God. And accepted him. Ubanikeza igunya lokuba babe ngabantwana bakhe. Singabakhe bangcwele. Singabakhe. Ndize nje kule nto ethi sizoqala imvuselelo. Bantu abatsha. Sizoqala imvuselelo. Ndina lento nje ethi iba ngumuntu omtsha othembayo uThixo. Beka ithemba lakhe kuye. Beka ithemba lakho kuye. Ndizothi beka ithemba lakho kuye. Abantu beke kuye ithemba abanakushukunyiswa ngaphakathi. Hallelujah. Abantu beke kuJehova ithemba abashukunyiswa. Eyona nto esinqoba ngayo sizawubona ngemiqondiso. Nansi imiqondiso esizayibona. Ithi uyawuliwe imibuso yawuvukelana. Uve sekuthiwa sekunuke neparafini ngoba kaloku i-oil isakwazi ukuwela phiphi. Silinde omphi umqondiso. Sibona xesha ngokufuneka umuntu ayazi ukuba wayemamkela uThixo kuba kutheni. Nxa uyazi uba wamamkele kuba kutheni mama uMpogo awuphazanyiswa nokuba ulinyazwe ubani futhi awuhoyi muntu ngoba ngexesha uba nephazamisa umazi kamuhle uba umphazamisa nje akaphephanga izulu. And ngasi siphazamiso yini nakhomba bamfundisa phakathi kwabantu bonke. Umazi kuba akaphephanga ngakanalo izulu vele. Unalo akanalo izulu. Noma kangiphazamisa ndiyamazi uba akanalo izulu. So ndiyayazi uba na into endiyifunayo ndifuna izulu. Uza apha ngokuza kwakho kukhona into ayifundayo yena kuwe ukuba phezulu ukuba ndimenze kanjena nanku uphinde wakhona futhi uphinde kwenguye lo wayizolo ungazenzisi kodwa uziva enhlizweni yakho uba kufuneke ndibe ngolhlobo ibe usike encedilekile yena ngokwenza kwakho. Hallelujah, Jesus. Ebese sithi bayazihlambulula. Cela siphakameni simlini nginyawo zethu. uJehova kuma kuzinza abantu abahlambulukileyo. Kuma kuzinza abantu abahlambulukileyo. Isisoloko sisiya kuye manje ngoba eyona nto esifunayo ukuba nyulu phambi kwakhe. So namadoda azange afune ukuzingcolisa. Afuna ukuba makame. Iziko lomlilo belibona. Bangena kumntana noba ngomphi umlilo ozokenene nawo. Khawume uzinze. Kunemililo ninensi kangaka evuthayo kwezinsuku siphila kuzo. Khawume uzinze. Kunothixo wakho. Kulo ubonayo umlilo ubasele wena nawe uyabona ngoba iba khona lemililo ubona uba noma ubasele mina nomlilo. Ima uzinze phakathi kwalomlilo. Siyathandaza, phakamisa izandla zethu.